Litukolia lero nigo abamenyi iba Kenyoro kianyonsie gwori abageka ebunge ya Kitutu Church South banyaka bagwesokia somoro bali bokwenda kwelikia ilikonyaraka babakonyora ebibande ebyo biranyaka bikorobya emirimo yabo ya kira lituko mulikito diponi asanya nigaikirana na kubwatia morobelyo asanyaraka bagotwaraganira roboti rokubwatia Nomogoko utali nekerengo ogendere kororekana ime ya Kitutu Church South. Chingaki abamenyi baboge kanyusia bagokeiro murobilyo onyarire koretwa asobwange gwikasemnyoro. Anene asokwelikia kubwata ebibande. Samarida ko Henry Moset Nchwali aiga lero tole boge kanyusia sublocation tole exercise yo kubwatia abanenchi ba minto chikura. Ekatasi yo mheshimiwa Felix Atisa oyole aspiring MP Kitutu Church South 2027 lero muruche bakira sobonge abaminto twalebere no mugoko twaleterwe ebitambulisho ga mashinani busa free of charge mheshimiwa Mugira umutwe tugwe Kenyoreke igasi bakobata chikuru tukariya lero nyonse Catholic Church yo ngageretinga ese mheshimiwa ngenta akore uyobono ro tukutake tukikota 27 Frederick Atisa igenta atokonyire mono konyira bangina konya batukutete bitambusu bindi bisirete konya bakubwato bakong yani bangina bana bitambusu senjirere nyoro Umurubiri iga ogenderete gusirwa no Musamaria oyororekanire ko banike gaso gyokurwanirire kero kyo bujumbe bwa Kitutu Church South Dr. Felix Atisa nigobona bange babere bakojogokera Ajembi Triskarbo korowe kanyosia umwisini watawokire biyamana sako tere bitambulisa ngai na gesona munanje kwanya na chande kire na sinyirungo chikwenda musoto tindikonyora ko chikwenda tindikonyora lakini era muna na cha bwa ni elisa limunde lakini na kenyori na ko kenere ngambi jamono akiri ngambi jamana senga njo musimigo itu oyoletera abana baite bitambulisho na bati kuruba itu bakwata no bitambulisho kamure free of charge batari wakana na shiringi batine tikali umwisimiwa na wale ngambi jamana Felix Atisa asama ngana mayigwa tokoleire Asebono ekiombe boigo kiabasae ya jensi getati wa magega. Tamarita nguru kusofikerbo mtobona jensi so very grateful venyametusaidia. Alafu hizi IDs zitasaidia kwa hata ukiwa shule itakusaidia ku apply help. Itakusaidia kupata kazi. Komenta na yue omubaro omonene nigobono genderete kogokera obokoreri bonga bunobwe bwabosa goikase binyoro batari wakanira kende korengana no gokonga kubugima abantu na bange sana bakonye kurusumo byo munaboni gabo bisaba kirege side ya 20 bayikirega iga abantu baitu munabono nyonsi yaitugaire abantu 1200 gobonu gukira boni gani maite ngabantange 200 300 batanye kubwata ngo konyika bare asiki wange ikiaboniga Ripoteri yange tasenikia ukiagatembe bwanjete kurega Kenyoro kiaboge kanyosia yutuke meje bunge ya Kitutu Church South County ya Kisii liteja na igonkoro kwa Dipon Asanya